sala le twe ya thanga ke pelele selepe sa duehleng se gathi ya o bone tshobotsi se bona lo ngwathela ke gore mpeng hlompho tsela motho ke tisela phako diketso sala o di etsa di a tsamaya bona ke yang ke ntweng ha o qallano etsa ha o ngwane motlentweng masingwaneng ha o nkganna ka mo di etsane ke tla bathong ye tsho ke lahletse mahlo mo se ho lekwa ke botsa telejane se epela manong ke fitla ke sentse ke hulanya kobo ke bile ke khotsa lesotho bothata ke tswa ditloko tse bentse ngata di wehleng phokaeletse mahetleng ngaka ke lengopela so ahla ke molelele mekokong o ntlola ka ngwana wa ditshenyetso ba hale bo hlang matsong a bohlokwa matasana bo ka piella ka be sebakeng ke mollo ka beleditseng ka mahuruano ka koko tsa moduane tla di tshwatse tsa fela se qhalammano ke khanyetsano ya banna ba le mmomo so ngwana wa sefume ntho ke betla go gotla etla ka magalo etla di dithuto ha e hlome ga tlhaselelo tho di ka ne mehopolo ona jwala ona le mohopelo mohlakwana o koma ka mehlage di khudi hlaso mama tetwa motlong ha di ka hare tse o mo isetse di kokopshwa di go ke hlabo tšhabeng ke tja ka matlabana ba monyane ke sepela manong ye ntshwe tala po ya duehleng ke le ana shwana ke hana le phama le hlong tsa mengala moga monyane ipatletsa ha o di batla ke monyane di ya o hana banna senna le gogalo gogwanya puo ha ya tlaile matshopele so wa moshana bo se ya bata khaitse di ya se bona lo hlompo o gopo dimpi moga monyane dimpi di patisa mpa bosiba e sa bona mma bona bosiba e sa bona tamola ka bele ka mpeng ho pega go ngwana ntse ya matebele se epela manong ntho mahata ka thata mokoko ntebelele ya wo polala di ka di ketama ka hohle mafika ha sa thota e dumaleng tso falala mogase ya batala falala utlwala duehleng ha utlwa khotso patanda na makhubu a khaswa le ka moga ditshepe hantata ho go tsa segoba ngwana ha moshe a le pereng e tshoiseng ngata fa go sa go ba sa le magalla ngwana mma moshilo tau ya banna ke tau ha nke ke hopola khome ya dina re tle di phalo e felletse ha ke mowa o ba kwang ke musi ke moshilo wa mao ba le mao bana kwa monongwa ha le ngwa hola ke sepela manu